Lah payah gaek, Nek, lah payah gaek. Sudah dompet tak baisi lai. Ai, isi dompet. Dek, lah mancimbi dompet ka awak. Baru dapek bantuan. Tak ado pitih awak lai. Maaf ko, ha. Ha. Lah kosong ajo sadonyo. Baliak untuak ka Bonoi, dek ambo. Ya Allah. Baliak sampai untuak iko Bonoi dek ambo. Lah payah Bononyo. Anak alun jo babaliak, urang ka gayo. Urang manompang tongkang siko. Tapi dak do basi-basi. Dak lokak lah tongkang. Ah. Dak ado sumangga urang punyo tongkang, eh. Ndeh lah. Babaliak lah, Nak. Babaliak lah, Nak. Dongolah suruhan diang baliak, Nak. Deh, payah cu. Lah payah cucu manolong ande gaek ka tanah. Wah, deh. Lah payah ande gaek. Lah payah. Iko ko lai baliak anak ande, ye. Nyo bajanji baliak dapek kaba ande potang. Ko kito buek lah samo urang dulu, ko iyo lai baliak. Contoh ni tadi di urang sakolah. Buek lah samo urang, ko lai baliak ande lah, cucu ande lah, anak-anak ande. Ko lah mambuek samba kini, ko nasi lah masak. Tingga samba ajo lai. Mujua lai ado nak bujang ko manolong ko, dak tu lah payah gaek. Nah, mato dak manampak, lah bausuk-usuk sadonyo. Dek. Dek. Apo tu? Onde mande lah, gaek. Lisiak itu mande. Sapo ko tu nah, patah tangan ande. Ande lah, gaek. Baa nyo, Nde. Patah tangan ande. Terkin jawi, nah. Duduak, Nde. Lah, saya talingo janihin dulu, yo, lain nyo, ga. Dah, Dul. Iyo, lain. Iyo, lain janihin. Weh, lah, yo, tadi kalian mandi lah, payah. Mandi. Wah, anyo mandi. Payah. Ni tingga siko sorang, ndak ado di tanah ni urang. Ka payah ni siko nak. Kalau baliak kalian lah kuburan tiga, cubo suruik kalian nak. Kami cari pitih lu, Nde. Iyo, kaba kalian. Iko baru ado pitih pulang kampuang, Nde. Kaba dak ado, duit dak ado, telepon dak ado. Siapo kalian baliak tadi? Pakai oto tadi, travel tu kamari pakai ojek kami tadi. Ande lah payah di sini. Neh, urang lah ka babuko hari terakhir kini nah. Buko terakhir waktu mandi kini. Dah payah mandi. Indak, Bang. Ande buek lah kalian. Ah, iyo, iyo, Dek. Iyo. Ka dalam ande dulu, ande siap. Ande bajalan. Lai. Ande yo mato dak manampak nah. Tapi mato kaki ande lai. Deh.